Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 6 tarik August 2024. Aijjar hóboror surhi. Myanmar Arkan State Mog bagi dháiyor hamla, Rohingyar moot. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina hamor estafa di India dáibor. Kristan dórmor aros Bormá decóttar mabolaré nofoóraibor. USDP Raciar boithók Bormár dimokrasir mukabela. Myanmar NUG-r PDF or hamla, military moot. Mog hátiyar dóijje dháiyot toiyari, Arkan State fulic military sáñza dibor. Bangladecor military cif ot toiyari, toitta hókumot bañdíbar kucíc. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror bútore Mog hátiyar dóijje dháiye de military kaunsilor loráir dormiyanor mazé duní saidor torfóttun Rohingyar farar mazé drone loi hamla goijjé de ibát 20 zonor uore foijjonto Rohingyar moot óiye na, héndilla becá-becí Rohingya ókkol zohómor gáli óiye na, tin zon layek manúic mara giyé de éçe bídittún zibá Foyazi farar Doktor Kamal MBBS Yangonottún digiri hásil goijjé de híbayó entekal óiye buliyó hoiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Héndilla Arkan State Mongdo cóoror bútore héndilla drone hamla gorónor zoriya farattún mojbur óiye na, neeliye na. Héndilla Bangladecót faraibólla buli doriya soror mazé házaror uore foijjonto Rohingyar gura fuain, burá manúic, héndilla becá-becí maa boin ókkol zóror mazé, héndilla doriyar mazé becá-becí ferecanir mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Rohingya ókkoloré héndilla Mog bagi dháiye de military torfóttun miliye na hamla goijjé de híbar mazé Rohingya ókkolottún farattú neeli zagói foijjé de héndilla fara hínor nam dóijje de Mongni fara, Foyazi fara, Cueza, héndilla aró becá-becí Rohingya ókkolor fara ókkolor bútore góliye na héndilla Mongdo cóoror gáñthi ekkánoreyó Mog hátiyar dóijje dháiyor torfóttun kobza goijjé buliyó elan goijjé. Yián óiye de RFA report. Bangladesh Awami League Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotoré lamaibólla buli 170 miliyon manúic ódde iskulla fuain miliye na hamla goijjé de híbar mazé Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun mojbur ói hamottú estafa lamiye na Bangladecor torfóttun Indiyar mazé helikoptar loi dái giyói buliyó Bangladecor hóbor mutafek zana giyé. Prime Minister Sheikh Hasina Indiyar mazé foóñiccé de íbar mazé Indian Prime Minister Modir hókumotor Foreign Minister Doktor Jaishankaror torfóttun barái loiyé de híyanor fúañti na héndilla Indiyar National Security Councilor advisor Doval yó PM Sheikh Hasina loi mocora goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor mazé Bangladecor bútore karfiu zari goijjé de híbaré aiyédde háliya beinná sóuwa bade karfiu loiyé na héndilla iskul, hospital, héndilla hókumotor ham edde mumikká beggúnoré kúliye na di zaibou buliyó armi zimmadar Mistar Wakaror torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla BNP-r Secretary General Fakhrul Islamor torfóttun decóitta manúic ókkoloré cántir torof tákibálla de héndilla ziraibálla de mumikká ar maramari nogoríbálla yó aros goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Kristan dórmor zimmadar fadori Pope Francisor torfóttun fura duniyar bútore kún hórabi zulum ódde kudurotir mosibot loi mukabela gorá foredde héndilla mabola hínoré noforáiye na mumikká modot gorí zaibolla de. Héndilla tinnán decór bútore ehón becá-becí mukabela gorá foredde éçe bútore Myanmar, Borma de, Venezuela de, héndilla Middle East Arob decór bútore de, héndilla siyasi de kudurotir mosibot de larái ókkol soledde hínoré zoldi hótom gorí decóitta ókkol duk fadde hítararé modot gorí zon becá-becí duar aros goijjé buliyó Pope Francisor torfóttun elan goijjé. Héndilla mumikká Bormar bútore soledde mabolaré hól goríbolla de decóittar fúañti tíaiyó na abas tulí mumikká modot de cánti wafes boni aibólla buli duar aros goijjé. Yián óiye de Kristan dórmor report. Raciar President Putinor hókumotor parliamentor dui lombor zimmadar dái uggúa Myanmar rajdán Naypyidaw modé sófor goijjé dé ibát Myanmar USDP r furan president Thansing or hókumotor partir zimmadar U Khin Ri loiyóna mocwara goijjé dé ibát Bormar bútore kún hórabi zulum soledde híanoré hóra maincór dhai hísafe mani loi zaibolla buli USDP r partir torfóttun Raciar hókumotor ambassador de héndilla parliamentor dhai ókkolore aros goijjé dé híanor fúañtiyóna Bormar bútore cánti de mumikká modot gorí de democracy boni aibolla buli Raciar torfóttun modot gorí zaibolla buli USDP r partir torfóttun aros goijjé. Héndilla Bormar bútore ehónor thaimor modé kún hórabi zulum soledde héndilla dhai ókkolor uore yó saf dibolla de mumikká wafe cánti boni aibolla buli Raciar torfóttun sáñt dibolla yó aros goijjé. Yián óiye dé USDP r report. Myanmar military chief toitta president Min Aung Hlaing or torfóttun foila barer cúrur modé Bormar NUG r PDF or torfóttun hámla gorónor zoriya héndilla atarafor zaga ókkol becá-becí kobza óiye dé hári zargói buli yó military r torfóttun aziya dabi goijjé. Héndilla aró fúañtiyóna oinno aró hátiyar dóijjore dhai ókkole yó becá-becí hámla gorónor zoriya military ókkol luksan ódde, gáñthi ókkol ódde, zaga ókkol hári zargói buli yó military r torfóttun ferecanir sáte elan goijjé dé híanor fúañtiyóna military council edde NUG r PDF edde hátiyar dóijjore dhaiyor fura Bormar bútore larái óiye dé híbat military 17 uore foijjonto moot óiyena héndilla becá-becí hátiyar ókkol kobza gorí loi faijjé buli yó NUG Defense Ministry r torfóttun elan goijjé dé híanor fúañtiyóna Shan State or bútore military council or torfóttun hawai jahaz plane loi hámla goijjé dé ibát dazonor uore foijjonto decóittar moot ói becá-becí gór-duar zoli furi sái ói giyé dé híanor fúañtiyóna héndilla Mandalay, Arakan State de oinno cóor ókkolor bútore hátiyar dóijjore dhaiye military loi larái mukabela gorí cóor ókkol de gáñthi ókkol kobza gorí loi faijjé dé yiánor uore héndilla hátiyar dóijjore dhai ókkole becá-becí cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye dé PDF report. Myanmar Military Council or torfóttun héndilla Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjore dhai ei loi laráit no fariyóna héndilla kessú military ókkol hátiyar félai célan dódde CDM or modé cámil óiye dé héndilla fulic military de hókumotor ham goríya manúic ókkolore mumikká military council or torfóttun tarár uore kanuni torof action loi dé sáza di zaibo buli hoi héndilla hotá ókkol neeli aiyé dé yiánor fúañtiyóna fulic military de héndilla hókumotor ham goríya ókkol CDM óiye dé hítara becá-becí manúic ókkol Mog hátiyar dóijjore dhair hañsé zaiyóna zanoré basaibólla héndilla sáhara loiyé dé asé dé yiánor fúañtiyóna héndilla ar kessú military ókkol ehón Yangon or modé asé dé hítararé dóriyana sáza di zaibo dé héndilla military ye planning ókkol gorédde yiánor modé becá-becí CDM goijjé dé hítara dhoror hálotor modé asé buli yó hoiyé. Héndilla Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjore dhaiye Rakhine hóde koum íbaré hótom gorí félaibólla kucíc gorér buli yó military chief Min Aung Hlaing or torfóttun Mog hátiyar dóijjore dhai ere uore enzam de hosúrbon diyé. Yián óiye dé MRT report. Bangladecór hókumotor military chief Mister Waker Zaman or torfóttun Bangladec Prime Minister Sheikh Hasina hamottú estafa diyóna Indiyar modé dáigiyé dé hálot loiyóna Bangladecór bútore mumikká cánti de héndilla decóitte saá de héndilla hé mutafek hamoré gorí zaibolla de héndilla Bangladecór bútore siyasi dhaidhor ókkolor party zimmadar ókkol loi boithókot mocwara gorí mumikká toitta uggúa hókumot bandiyóna zaibolla toiyarit loibo buli yó military chief or torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyóna héndilla BNP r hotá hoiya zimmadar Mister Tarek Zia Rahman or torfóttu yó héndilla Bangladecór iskulla fuain edde fura Bangladecór maincé héndilla decór bútore zulum gorédde hókumot híbar uore sif diyóna hamottú lamaiyé dé yiánor uore becá-becí cúkuriya gán adai goríyóna héndilla Bangladecór military chief edde iskulla fuain edde decóitta maincór niyot loiyóna mumikká cántir torof decór bútore kanun bandí ham gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladec report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.